Sim dowt bod cyffro'r Nadolig wedi cyrraedd Llundain. Mae'r strydodd wedi goleuo gyda lliwiau llachar o bob math. Ond chi'n meddwl beth? Dyw dathliadau'r wyl ddim wir yn dechrau i Gymru Llundain tan bod un digwyddiad mawr yn digwydd draw yng Nghapel Cymraeg Dywyn. Mae Capel Dywyn wedi leoli yn ardal y Barbican, a'r cyngerdd Nadolig yn denu canodd o Gymru Llundain i nodi dechrau cyfnod y Nadolig drwy godi'r to. Cael y cyngerdd yn ôl ar ôl saib bach fel Glastonbury, llynedd. Mae'r artistiaeth gennym ni o'r radd Blaenau. A mae o'n hyfryd fel Cymru Llundain cael dod at yn gilydd ac siwrnod a deimlad o hiraeth am adra fel da ni'n ogysau at y Nadolig a mae'n braf i bawb gael dod at ei gilydd i ddathlu hynny. Ti'n barod ar gyfer y Nadolig nawr? Wel, dwi'n meddwl bod yr etholiad i ryw radda yn gwneud i bobl deimlo'n llai nadoligaidd, ond dwi'n gobeithio bod y cyngerdd yma yn mynd i reid chydig o dan ymoliau bobl ar gyfer y Nadolig. Mae nghysylltiad i'r capel yn mynd yn ôl i'r dyddiad es i Lundain gyntaf. Mae dechrau cychwyn tymor y Nadolig efo cyngerdd fel hyn yn rhywbeth arbennig bob tro, a bod mewn lle sydd yn golygu gymaint i rywun yn bersonol. Dwi'n meddwl yn y bôn bod bobl yn hoffi dod i'r capel yma, achos dyma'r achos angydffurfiol hynna yn Llundain i'r Cymru, yn dyddio o 1772 ymlaen. Mae hynny'n beth pwysig. Wrth gwrs, mae safon y gerddoriaeth, safon y canu, bob amser yn uchel iawn. Rhai o'r enwau mwyaf, Rebecca Evans, Gwyn Hughes Jones, Ieuan Jones ac yn y blaen, dau gôr arbennig o dda. Felly mae safon y gerddoriaeth a safon y perfformio Sian Phillips yn darllen, a hynny gyd yn cyfrannu at naws y noson. Pan ych chi'n dechrau canu carolau a chlywed y gerddoriaeth, mae dyn yn meddwl wrth gwrs am gynnal Nadolig nôl yng Nghymru, ac am ddathlu Nadolig pan o'n i'n blentyn yn Llangenech, ac felly mae'r naws yna'n dechrau o'r newydd, a dwi'n hoffi hynny'n fawr iawn. Osio mae di mynd â chi hyn o de? Eitha da, fi'n credu. Do, yn falch iawn, a mae lot o waith yn mewn iddo fe, felly mae hanner yn osod drosodd, wel i gobeithio yn ni barhau ar ail hanner nawr. A chi'n canu gyda enwau mawr Cymru Llundain hyn o, siwr brofiad yw hwnna? O, mae'n lyflu. Yn ywedig i weld siwt mae'r côr di tyfu. Tua blwyddyn nôl oedd ni'n gwneud pethau jyst ar ben i'n hunain, so mae'n neis cyfunol y pawb a joio. Beth ych chi'n mynd i fod yn canu hyn o de? Dechrau gyda Men y Halech, mynd ymlaen at Calon Lan, ond nid i'r tiwn traddodiadol, ac cwpl o rai eraill sy'n surprise i fi ac i bawb arall. Ych chi'n mynd i godi'r to hyn o de, chi'n meddwl? O, heb gwestiwn. Bydd bobl yn edrych ar syfndani arno ni. Wy'r capel Dani Sang unwaith eto eleni, ond we mwy na Chymru Llundain yn bresennol, nath ambell un y siwrne bell o Gymru i fwynhau'r arlwy. Wel nawr te, beth sy'n dod â chi yr holl ffordd a ffos y ffin de? Wel, dys i ma tua 2 flynedd yn ôl, ond i jyst yn ffodus bod y cyngerdd yn cwmpo ar y penwythnos ni ma, achos da ni wncwl wedyn yn canu yn y côr Meibion Llundain, so na beth ydy dod yn ni ma. Oedd e werth y siwrne'r holl ffordd o'r cymoedd? O, odi yn wir, ie, achos fy mab yn arwain Cwr Llundain. So, na beth fi'n neud fer uno i cefnogi Wil ac ar achos fan hyn hefyd. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch â gofni, oherwydd wele, yr wyf yn cyhoeddi i chi yn newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Mae un o ddigwyddiadau, mae'n calendar Cymru Llundain, a mae pawb wedi dod allan i gefnogi a pawb wedi cael noson i'w chofio. Dwi mor hapus bod pawb wedi dod allan heno cyntaf o'r Rhagfyr, dechrau'r wyl Nadolig. Barod y flwyddyn nesa nawr? O, dim cweit, ond rhowch wythnos i fi a mi fyddai. Roedd e'n mor hyfryd weld y capel yn llawn, roedd yr awyrgylch yn, wefreiddiol heno. Roedd e'n gret i fod yma, nôl yn Capel Dywyn. A wnaethoch chi godi'r to ar canu? Wrth gwrs, wrth gwrs.